promo DP 5 juta. Mobilnyo apo je, Yuk Alis? Mobilnyo ado Yaris 2020. Nah, ya. Yaris 2020, terus ado Brio. Sudah Brio ado Agya. Wow, apo lagi, Cah? Ayla, Sigra. Kalu Pajero dak pacak, sayang. Woi, dah bunuh diri, Yuk Alis. Survei, idak, sayang, idak ke perusahaan, idak, di rumah bae, idak sampai ke perusahaan-perusahaan, idak, tenang bae, Yuk Alis bantu. Pokoknyo kalu kalian kalem-kalem, sabar-sabar, Yuk Alis pasti bantu ya. Yuk Alis pasti bantu. Ayo yang meraso datanyo bagus, idak minjem pinjol, minjem jugo dak papo asak dibayar. Ayo, ayo sayang, ayo. Lah Yuk Alis ngomong berapo kali berenti minjem pinjol, dak dibayar, minjem besak lemak pulo, cak 50 apo 100 juta. Ini minjem sejuta, dak dibayar. Ado lokak mobil.